Ŋɔ zaŋ chinchina ŋɔ ka di bɔri ma hali a yi shiri shɛli a zahim li. Nasara! Nasara! Eh, wai. A maraba. A maraba. Asiri. Na, ʒini ma ʒini ma kuɣu n-ʒini ma. Ai, man bɛ Na, ʒini, na. wula ka n ʒini? Eh? Lala, nɛma maa deebu ka m kana maa. Ka ʒini maa. A yi bɛn ʒini wula ka yɛn ʒini n bɔrila yomyoma. Eh, tam ka mi ku ka a lahi ka a yɛri mi ni n chɛma ni di ti o biɛla bee ka a ku nyɛ ni kanna ka kpuɣili zaŋ N di niŋ bi nyɛla a chinchina Naan zuɣu ni maa kuli doli n nya ka n ko n-nyɛ teela n-be ya ŋɔ nyɛ o zaŋ zipiligu maa niŋ shɛm ka a ko n-nyɛ teela n-be ya ŋɔ ni ku zaŋ ti so n yɛn shɛm n-zaŋ ti ma eh ka a chɛ ka n she line maa gba n she di zuɣu. Di bi niŋ a ni baŋ ni a ku shɛm a yi chɛ teela ni yaɣi ya ya ŋɔ ni ku zaŋ chaŋ ti ti so o yɛn shɛmi ka n zaŋ na ti ti a ka a zaŋ sɔŋ ka doya eh zuŋɔ to nyɛmi maa n bɔri wula ka a bɔri ni n niŋ a yi ni n-di vi maa vi zuɣu ka n dali maa. N kpɛrila na, n kpɛrila na, ka n suhuri wula bɛ ni zaa. N zo maa ni zaŋla nɛma na ti ti o zuŋɔ bakɔi ni ku kari di nɛma na naba na ni nti deegi o ti ku nya ni ka a ko kpuɣi pali o shɛri ni ka bi shɛli ni o mi ku domi n-vuhira ka binshɛɣu ka a niŋda. Ka n suhuri o bi wumdila ti yɛtɔɣa, o yi di wumdi ti yɛtɔɣa o naan ku shɛri ti yɛla. Di zuɣu ka n suhuri biɛɣu ni a yi sa kana bee zaɣ yini ni ata ni n suhuri. M bi bɔri ni n sa ka a ka bi nyɛli o, lala ka o pun yɛri ma tam ka. A puhiya nim. Ka n suhuri chani. A ni ŋun bɔŋɔ, wula ka di a toli? O bi yaa ni dɔkta nim yɛli ni a di niŋ lala bini maa, a di shɛri ti yɛli maa. A doro maa, a nyɔɣu ni doli shɛli maa, di je tuun kpɛma. A nyɛla bia. Biɛɣu kam mi ni yɛla din niŋdili din niŋdili ka a zaɣisi ka niŋda. Abba! N yurilim nyɛli, ka n yurilim nyɛli Mariam nyin gba ni kuli yɛri ma ti ku yuli maa viɛli shɛm puuni ŋɔ. Ayi, bee n ti zo. A ti zo to, a ni ti kuli niŋ gaɣa n-gari a maa ku zaŋ mi lɛbi o kpɛm. Naawuni zuɣu a ti zo shikuru ŋɔ maa zaɣ shɛli bɛ ni yɛli maa di gbaai ma la dabiɛm. Bia maa ni sa zaŋ o ni daa zaŋ chinchini maa n daa yɛn karimi labisi ka n yuli n kari laɣibihi maa di yi bi deeri bɛ bɛ laɣisira ka a gba ti nya m-pahi ka ti yoli kula ka di yɛn niŋ. M bi yurimi a ba ni ku ŋmaligi naai ka zaŋ amaana shɛli ti ma maa n-chɛ ni di niŋ yɛla n-chɛ ni di chaŋ ti bahi yoli. Joo. M ma yim di yaa din nyɛ o shikuru maa din nyɛ o shikuru maa ni yin ti bo tuma ni yin ti bo tuma ka a lee zaŋdi lihiri ka o chani Di wuliya ka yaa ka wum ka zaŋ niŋ taali n bo tumbu. O be n zaŋ niŋ taali a bi mina ni yɛn yɛli shɛm maa o yɛn chaŋ shikuru maa ka n chaŋ tuma maa zaŋ chaŋ o tiɛŋ kuna n lee yɛn bela dundɔŋ ŋɔ ni. Lala. O be n miri amaa mina sunsuuni yɛn nyɛli ka a lee mali lihiri o shikuru maa. Ka chɛ a ku tooi lan tum o maa mi zaa ka a tum hal ti tɔɣi ka a mi ku tooi lan tum o. Mani lee chaŋ ti niŋ di jɛra biɛla ni so. Ni n zo so n-yɛli ma ni o bɔrila tuma ni shɛli ni ŋmana paɣibu ni duu milibu ni duɣibu ka a lee duɣi ti ba ka kuna. M ma hal din ʒiya ni bindi ka n chaŋ ti ʒi Naawuni ni niŋ ma alaafee ka n chaŋ ti ʒi. Eh, o leela yili yiina. O eh, Ni ba no ni ma yɛrɛ ya yɛrɛ ba ma ka kɛ ba dan ne ka yila yɛn sɔn. M ma ninsal bɛ mi daadam ni yɛn chaŋ ti gbaai tuun shɛli ka di nyɛ aliheri zaŋ ti a. O yila maa, o yili maa tiŋ puuni zaa bɛ ku gbibila o yɛla. Bɛ ku gbibila o yɛla ni o mi yila pam. Di ka Naawuni lahiʒibisi ka di nyɛ a yila maa yɛn ti o daliya. Bɛ bi tiri o mi? Aai, bɛ bi tiri o mi. Bɛ paɣiri o pam ni o yila viɛli pam. Mariam, ka Jack bala ni? M ma o chaŋ shikuru maa o na bi kuna. Shikuru? Shikuru ti maa lan bala. Ti maa lan ba ka a yɛli shikuru n-ŋɔ ti saha. Eh? Bia ku yɛn bibila n ku niŋ biyoli haali n ti taai ni ŋ-ŋɔ ka na ku be lala biɛhigu ni. N yɛn yɛli ka a chɛ malila a miri nɛla ka lɔŋ chaŋ ni maa mala ni shikuru ka o chani shikuru bela ŋ-ŋɔ. M ma mi ka bidibili m-bala. Ŋuni? Bia. So o gba pili leela bidibili shɛm maa. N ma yaa mala di yɛli yɛltɔɣa shɛŋa n-yɛri maa a ni bi. M ma daadaa yuli m-bala m Mariam bɛ ŋ-ŋɔ. Ka paɣa yɛli paɣa yuli ka a diri maa. Ka di yɛtɔɣa yɛtɔɣa kaman nayira maa, chɛ ka n yɛri din niŋ ma ni moo, din niŋ important ni ma ni. N ma naa baŋ ya, yi di ma naam zuŋɔ kuna shɛ kam buo. Eh? O ni buo. Yi so zi ti paɣa ŋɔ ni maa, yi nyɛ yɛri ŋun ʒe ma ni shikuru ko na be, shikuru ko na be, shikuru, shikuru ko na be hali ni ŋɔ ti saha. Mali n shili. N na zaŋ bo maa shɛli bɔhiri ka a ni miigi a maŋa. Mali n shili. Naɣila yi taɣila biɛhigu, amaa zuŋɔ n kuna paai ma ni m bɔra m doo. Paɣa ŋɔ shɛ kam shee. Ka yaɣa yina. Ka jaki. Shikuru polo ka n yina. Shikuru polo ŋɔ ti saha. Oi, ka jaki. Oi. Bismillah. Gbubi maa chaŋ shɛli. Naawuni zuɣu shikuru polo ka n yina. Gbubi maa chaŋ shɛli. Ka jaki yaɣa chaŋ. Shikuru polo ka n yina. Ŋun nyɛ shikuru. Shikuru nyɛ ti maa lan bala ka a kunna. Saɣa diri nyaŋ ka a kuli ka yɛn ni shikuru. Nima nyɛ nyɛ headmaster. Ii. Nyɛ nyɛ headmaster ka jaki ŋun maa yi shɛli polo na. Naawuni zuɣu shikuru ka n yina. Ŋun maa. Ku saɣa ŋmaa ʒiri. Ka bɛ larigi a jinjam maa tooni lala. Ka ŋɔ ka mi jinjam ŋɔ ŋun maa din larigili. Bala ti maa n shifti. Ŋun bia ka a yaa lɔɣiki. Ka ja ŋun bia ka a lɔɣiki nyam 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 di niriba lɔɣiki kala ŋun bia ka a lɔɣiki. Bɛ fiɛbi ma maa ka a suhu maai. N tamla a nyɔɣu ni doro maa yɛla. Fa suɣili. Oi! Ma! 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 Oi! Abba, ma, ma. Ka jaki! O ba ka jaki maa ba. Ma! Ma, ma pahi suɣili, pahi suɣili. N tamla a nyɔɣu ni doro maa yɛla. Ma, ma la nyɔɣu ni doro, wula ka a bi chɛm ma. Amina malla tolo biɛɣu kam ka yɛra lahi yɛra ka yɛra ma ka bia nyɛ o ka yɛn tolo pura. N bi yuri mi ka yɛri maa Mariam. N bɔri ni o be viɛnyɛla kaman a gba ni be viɛnyɛla shɛm maa. Ka Jack loya ni o kuma. A bi nya a piɛli ka daa piɛli yɛli ka n yɛn kpila kum. Jack ka n yɛn kpirila kum ŋuni m-bɛn gbaari ma m-maari n so ka n diri wahala yi zuɣu. Shikuru ŋɔ zuɣu ni ti waara shɛli ni a gba ti zaŋ dahin shɛli ka a mini a dirigu maa gbiri taba. A ba ka ja ka a bɔri ni n kpi. N kpi n di wahala oo. Ma di yɛrila n di wula. Ma di yɛrila to a fa pan suɣuri. Ka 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 ŋun biɛri. Nyɔɣu ŋɔ bɔbi ma ka bia ŋɔ bɔbi ma paŋ. Paɣa suɣulo, paɣa suɣulo. Sweet mother, di suɣulo. Paɣa suɣulo, paɣa suɣulo. Ma paɣa suɣulo, to a yɛli mi wumiya. N wumiya, a ni bɔri binshɛɣu kam na. Oi, to n ŋuna. Ai ma na wuma ya tɔɣa yi yim ti su kom. Yim su kom ai wala bi zoga ni. Ai, n su kom, a yɛri n su kom, bo kom ka yɛn su. Ka ta ma ka ni ka ta ma ka tɔli maa. Ni ma shɛ ka bi chɛ kpɛma O bi shɛ. niŋ binshɛɣu, o bi niŋ N fi binshɛɣu. wula, n ŋun namda maa ka n nyaɣim binshɛɣu zaŋ N nyaɣim binshɛɣu. A bɔri ni chɛ ta shɛ a yin su kom. Ai ma mi puli ni A le- a le bɔri ni su kom ka chɛ o bi niŋ binshɛɣu. Ko din ka yɛn Mana ti bi su kom. Yi si ti su kom. Yi si ti su kom. Lafana na na shi na lafi. Mani ŋɔ a zana a za kom ka n kuli. Ka nyɛ ka ŋun yi kuli ŋun lahi ʒi o yiŋ la o biɛhigu ŋmanila puli a yi ku zaŋ o zuɣu ʒi o chani di chani hali bɛ ti kpuɣi la. M ma ka baɣa ʒiya. A tizɔri o zuɣu ka n ʒiya n-zaŋ n fabiliri maa. A tizɔri o ni mashin maa di nyaɣisa. Ŋuni n-nyɛ bidibiga ŋun mi n-da ti n suhu. N bihiri n zuɣu puri hali o yi neei biɛɣu ayi, ayi ŋun ʒini o yinyi nti labina. Ŋun mali tolotolo o ku ʒi, ayi ʒe nya. Doo, n yi fabili ka ya ni ni n yaari niŋ ka n tiri o yiski zaŋ ma wolisi so ka o dii bɔri ŋun zaŋ lala yɛltɔɣa maa n-dii du m-ba m-bɔri ni o ku ma. Doo, ni doo n-nyɛ bo, doo mi bela shɛli. Ai, ni doo n-nyɛ ŋun ti bi nyarila dabba. To Naawuni zuɣu, man bi lee yɛli ya shɛli, ku bɛn ya li ka yi zaa yɛn tiri yi tɛki niŋ yi bi nya yi ni bɔri shɛm nti nya din yɛn bahindi ya shɛm. Ai. Amaraba. Ai, to a kan ku ʒiya. Abba, ni ti zuɣu suŋ. A ni ti zuɣu ka n lan Gari gari zuɣu suma. Gari gari zuɣu suma niŋ gba. Oi, sha. Abba, ka bɛ ni taai pii shɛli maa ba. Bɛ zuɣu suŋ ka a puhiri o, ŋuni dɔɣi? Bɛ, ayi maa. Naa zuɣu ti nyɛla zuɣu suŋ zuɣu. Ŋuni dɔɣi? Bɛ ni taai pii shɛli maa ba. Ma ŋun bi mi ni m pa lɛbila champion. Eh? N chɛra. O yila maa. Yilibu. Bɛ ti o la pini. Eh, lala pini maa m-bɔŋɔ. Ma ka ŋɔ ka bɛ ti a maa. M mi ni ka ŋɔ ka bɛ ti ma maa. To amaa din beni nyɛla ni ku yiɣisina n-tɛha n na bi niŋ ya aliheri shɛli. Di mi muɣisiri ma pam ka n gba suhiri Naawuni ni n ti niŋ m ma aliheri hali n bɔri ni n ti tihi o ma ka gba. To Naawuni beni. Di zuɣu bɛ ni ti ma lala bini maa n zaŋ li mi kɔhi n zaŋ da bini ŋɔ maa ni n zaŋ n tim ma. Ma ka di. Eh, n tiɛha a mi dini m-bɔŋɔ. To m bɔri ni yi baŋ ni din gari la a yi ti kana yi nyɛla ban yɛn di li. Di zuɣu ka n niŋ ŋɔ maa. Ma bɛ ba. Ka ma ti nya jinin da. Ai, ka wula wula n bala ma. Naawuni zuɣu ka yi. Ka jaaki, zuɣu nyɛ ban ʒi vum na ti ti. Ka jaaki. Ka bini ŋɔ nyɛ bom ma. Bini ŋɔ na baaba ʒiya n gba di deei ka ti niŋ suhupiɛlli. Mariam yuuni o na ni niŋ barika niŋ yi ni. Naawuni bahi ya tima. Naawuni o zoon ya pahi. Oi ka jaaki zuɣu nyɛ ban ʒi bin viɛli na ti tima maa. Ma di niŋdila a niŋdila a yɛn cham ka Duma Naawuni. A yɛn ti timi deei na dahima. N suhuri a mi n yi dani maa chɛɣu n suhu piɛli shɛli ni nyɛ zuŋɔ dabisili maa ka di paagi n yi dani maa. N Duuma Naawuni ka zoogi m bihi maa ti ma. Naawuni n suhuri a mi di ka m mini ba ku beni n ku beni kpe ŋuna ayi kpe ŋuna man jɛla m biɛhigu ni n Duuma Naawuni n je kpibu di chɛ ka n ti kpi ka chɛ bihi ayi ŋɔ. Ma ka a ko n-jɛli gba ti zaa jɛli. Bɔɣatini n na nya, bɛ nya ŋun ni kuri o ka jɛli ka bɔɣatini ban bɔŋɔ na nya. Naawuni zuɣu ka kpira. Naawuni barika niŋ yi ni ka o gbubi ya taba. Ka wula a gel maa wula o na bi kana? Mali zuɣu ka n ku fɔhi ʒiya maa. Naawuni zuɣu. Ba a yi mi binshɛɣu, n bɔrimi ni yi kpulisi tibili n-wum ni yɛn salim ma o shɛm. Ka yi baŋ ni kaman a bia maa naai o yɛla bɛ Wala a nyɛla a bia maa. Ko Naawuni a ni nya o ka o viɛlim kaman di ŋmanila kaman nuu ni na kul nyɛ gali palli maa ka binshɛɣu na bi sheeri maa. Wala! Nyama ka o lan tom ŋmani kaman bɛ yi na kul waɣa pam palli la. I mi nya waɣa mahili lahi ka o kul nyaɣisira chipichipi ka salima la. Lala n-nyɛ o. Asa deegi a wuhi ka di niŋ ti nyaɣisi. Hey! Asa yi cham ka n wum nyaɣisim yila maa yimbu shee. Maa mi a yi kuli niŋdi binshɛɣu biɛla biɛla ka mi lan ninsalinim zaɣa ka. Ai ma jɛra maa sa ku ʒiya ni maa ka jɛlɔsira man a bin bɔri ni bi deei di ni ti a ku. Ma award ka deei. Zizi. Sukpɛli maa bi yaɣi. Ka bɛ gbaŋ ka a yaa gbubila. Doo ŋun yurila karim hali ka o karim karim hali ka kɔbu ti yi o ka wula lahi bɛ A baŋsim maa kamani di tɛhiri ma pam. Ai wula wula. A mi yila maa baŋsim bee shikuru maa baŋsim maa Naawuni nyɛma n daa ku n tumba biɛlifu ŋɔ maa exam shɛli ti ku sabi maa man paasi mi zaa shɛli maa. Nzo a ce la la ka doya zara ka. Tema. Tinya. La la la. Excellent. Nyene. Hey Zizi. Hey! Man chaŋ ka tiŋ pam. Jumbo jumbo. Fantastic. Man jolo sili. Ko a daa tuna wuhim gba o paasi mi garima maa. Do to laaga ti bɔra. O niŋ ŋun bɔŋɔ niŋla fast. To ni bi saɣim. To ni bi bala. Din bɔri ma. Hey! Wurim bala. Ya green green car ma. Ai, a kpɛri yaɣu ka green car mali ka blue yɛ. Ya na tum tare. Ya na tum tare. Ko yɛli. Yei. Wula ma. Wa. Zimaŋla. Bi ti ya miriti nya. La. Ka ti miriti nya bidirigu ŋɔ ni a yi niŋ shɛm. Oi, Chali ti gina mi tɔŋ maa. Tɔŋ maa niŋ Tu tuu para. Oi, i ku nyɛ binshɛɣu sɔŋ ma tiŋ maa n ku tooi sheena n naba. Okay, okay, I'm coming. Hooray! Bravo! Bravo. Baba. To afa ŋɔ maa o yɛla bɛ man pam domin a ni nyɛ o ka yeegi a liiga ŋɔ maa n sɔŋ kom ni ni o no n gari ŋɔ maa to a yi ti nyɛ o din ti kanna a ti nyɛ o ŋuna a niŋ gbingbaŋ ka a yɛn yihi sɔŋ Kasi ka yɛli. An ku yɛ shɛli pali n naba maa. bin kɔbilim ka o tum O jɛriga pa o zuɣu ka yiŋa. Baba. Banim man kana yoli ni bi ti lahi What a fool! What a fool! Yawa, an lihiri n zoma eh. O This is malila- indiscipline. Kama o malila eh, diclofenac designs. Ka stupid boys. God damn you. I jɛrigiya paa, i jɛrigiya. I gaha. Ka lamina. Ehe yim bi yɛla ni a nyɛ ban bɔŋɔ ku mali ba ka bi be sukuu maa hali common gaari bi bi tooi nya ŋuna n yɛn garigi ba bin zaŋ ti mini ba zaa ni. Ari chɛri mi ka ti wuhi ba ka N ya bi yɛla N saha pam. Shejenima, motherfucker. But I'll get it next time. You face ŋɔ di skati. Ti chaŋ class ka yi biɛni, ban bɔŋɔ kaala ti chaŋ Ka ban ʒiya na turiti nima ni ti niŋ kaha. O daŋ ŋmaligiri ka di ko yɛn niŋ. Nyami nim ni nyɛ lollipops. Chaŋ class ka chima ti chaŋ. Hey Charlie, I wanna love you, love you, then then treat you, treat you right. Hey Charlie, I wanna love you, love you, then then treat you, treat you right. Hey Charlie, I wanna love you, love you. Then, then, Farida, ka wula wula ka zuŋɔ ti ti yɛn ʒinila kpɛ di ka dining hall eh, dining table bɛni. Mani ku decide la mani yɛ ku zaŋ tam kpɛ ka ti ʒini di bee di bi niŋ ka n kahi la. No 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 it's okay I mean eh, nyin nyin nyɛ landlady your wish is my command. All right, thank you. Farida. Zuŋɔ maa nuu maa taɣimi. Man ti a lahi. Ka ti pun ku ŋubiri shɛm maa. Oh no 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 no. Ah, some slight different. La? Yes. Man bi kpahim. Eh, boy! Boy Jalil! Mabia. Yeah, yeah. Eh, wato a zaŋ bindirigu na ti tam ti ka kum na yi minerals mini kom na n-ti tam ka guli ni mini Farida lan kana n-kpe ti yi ti minerals na bibu bee ka Bro, sorry, n tammi ka bi yɛla maa. Man kpuɣila eh, house girl palli so ka tam ka bi tooi yɛla maa. La. Ŋuni n-duɣi maa. Nyama bolimi bolimi eh, Mariam na. Na dum ŋɔ gbubi handwriting na taala. Ŋuni m-bɔŋɔ? Afar asakuru maa. Wanya. To chɛm ti zaŋ kom maa na. M-bɔŋɔ m-bɔŋɔ puuni. Na Mariam, i bela ka tiŋkani polo. Kuli yɛli ya bihi maa ni koogi. Wa. Mariam, a mi a dee a chaŋla tia poli ti bɔhim duɣili duɣili ŋɔ maa yɛtɔɣa bee? Ka che zuŋɔ ŋuna pa saha ka a fiɛbi ti chɛriga. Din ka n na kuli yɛri Farida maa, a fiɛbi ti chɛriga. Hai! Mariam, baŋsim be a nuu ŋɔ ni. Nyama, kpɛm ti zaŋ kom. Mariam, what? M bi tiɛhi ni zuŋɔ ŋuna bindirigu ni guui ŋmani ŋɔ ni. Wala ka wala nyɛla niŋda? Kashi. Kashi. Ŋmanila. Yaɣu chana. Ah, ma kom maa ku yɛn zaŋ na maa. Naawuni mali n shɛli Bɔ shinkaafa ti bali lana. Naawuni buɣu. Oh no, oh no, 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 oh no. Mama, mama, oh no. Aisha, the kumda, mani yara do janda. Mina yulu ngodi yuya, bemina beneng de am. pahirila n zuɣu ka m mi fo domin ka n yubo. Oi fara chɛ ka doo maa o lan chɛ ba o bi ŋmani Yila saɣasima yila Farida a nyɛla a nyɛ kamani ni ni yila ŋɔ maa shɛm maa n bi bɔri kamani ni yindili ka zaŋ zaŋ a yi yula duu maa shɛm. Farida chɛ na eh, na yim yila ŋɔ yɛli cham class. A ku nya a bi nya master class. Ti Time kpe bɛ chaŋ ya shɛm. pam. Enjoy yila ka a wuhiri ma ni ti kpe bɔɣa yi kpe class. A yi chɛli man yila ŋɔ maa ni ti wumdili ma ni kpe shikuru n ku tooi kari. Nyamiya o ku kpe ti kpemiya. Farida saɣali o ŋɔya ami ai ami ne yɛla shɛm bo di nyɛla eh nzo di nyɛla yɛli nyɛla akuli n ŋɔya di ka shɛli ti tooi bo n ŋɔya nyinsa yaa n bi mi nira ka boro man bi man na ʒi mi o bɛ ti yila ŋɔ maa kaman so ku gbaagi Farida a nya binshɛɣu man kpahimbu puuni naan zuɣu a bi fɔɔli mi ti bɔi maa naan wuhi Kaman wula zuɣu. Man zuɣu ka ba yɛ di nyɛla ka daa suhu na ʒin gbaai yila. Ka lala ka n suhu gbaai yila yaa ka n ti yɛn pirin yila maa zuɣu ka ku kari. Oi fara chɛ ka doo maa yɛli o lan chɛ ba o bi ŋmani shɛli. Ku pirin so yila a ti bi so yila zuɣu n zaɣisi ni a ku chani ti kari. O foolimi ti o. I ku chaɣ ti chaŋ. Aisha Nkolava Kabami dol money palava Aisha I Aisha the sala ya baya Aisha Aisha Ikumda Aisha Ikumda Aisha Ikumda Aisha Ka yi polo buŋ bɔbi ma la, a ni yɛn wum yila ka buŋ bɔbi ma lala. Biɛɣu n-kana yɛn bum ʒii kuro. Hali ninsalinim gba ti kari ba mi tɔhi kilaasi di ti ku be ka buŋa. Chawla, ka a ti di ya, a ti niŋ ninniŋ maa. Nyama, wummi yila. A wummi. Ka n yɛn wum li ka buŋ so ku n disturbiri ma ka m bi tooi wum lala yila, m bi tooi wumdi yila maa. Buŋa? To lala buŋ maa, o yila ka a wumdi maa, a mi a mi lala bee? N ŋɔya, a ni ku yiɣisi ni a na mi wum ka bɛ yɛn ni buŋ yili yila. A ni ku yiɣisi ni a bili ni a na mi kum ka bɛ yɛn ni buŋ yili yɛtɔɣa bɛ ti ni yɛn ni o yili yila. Ma jɛbɔbigu bi kumdimi ka paangi la ka a yɛn wum o kumsi. N wuhi a mi, yɛlli a buŋ ŋɔ maa, o yila ka a dee a wum ka a suhu a suhu gali ti yaɣi maa. N ti a zuɣu ti ni a tumi boo? A zuɣu di bi tumdi tuma. A yɛla nyaɣisi o. Labirata. A a a a di nyɛ viɛlim ŋuna a viɛla. Man lihirila kaman a yidana. A yidana ni yɛn ti be shɛm. Man yidana. O ti wum nyaɣisim pam. Ni kaninim ŋɔ ti be. Kaninim ŋɔ kaman ka n zee ŋɔ ti ti ŋɔ yɛn nyɛ n yidana. Di zuɣu ti ni tooi wum nyaɣisim. A yɛtɔɣa maa viɛla, a ni tooi yɛli lala. Amaa man mi ni m ma ŋuna, man diɛmbu yi ti ku nya ma, o suhu yɛn gbaai ma. Bala nti ti yɛn diɛmbu ŋun nyɛ paɣa, o ti ku nya ma o yɛn bɔri ma mi. Domin m mi very boy n-nyɛ ma, man ku lihiri m maŋ maa, very boy n-nyɛ ma. Ma diɛmba, a paɣa, a paɣa man ti yɛn nyɛra ka fiilira ni ka ni ti m-bɔŋɔ ŋɔ, domin din dahin shɛli n-kani ka lala bini ka di yɛn niŋ. Fara bia ŋɔ yɛla yaɣisa. Ɛɛ ka a taali a ni yɛri shɛm maa man bi deei man ku kpaɣi a taali. A nyɛla liɣiri alaha n-diri jɛbima jɛbima ka tom lan bi doli ninvuɣ shɛba ban yɛn yɛla yɛlimaŋli. Jɛmaalinim ka a chaŋ ti dola. Jɛmaalinim mi sokam mi ba shikuru ŋɔ ni. Ŋuni ka a yɛn ŋme? Mira a ti try n-zaŋ a nuu shihi ma to di dali ka yɛn wuhi a ka a baŋ ni taekwondo N maa mi bɔhiri yɛl a ka shɛli, maa mi Jamal ni chaŋ ti yɛl o a nini yɛn nya o n-zani o n-chaɣ a baŋ a zaashee Ŋuni ni n-nyɛ nyɛ Jamal? shɛli. Don't worry, yɛn ni chaɣ Jamal chaɣ a baŋ a zaashee ni nyɛ shɛli. A bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Papa, Naawuni yu a. A di shihi ma n-naan wuhi a ka a baŋ ni n yabina mini doli gbalali ni waachi maa. Fuck it. First class. First class. No, come on, just look at me. Look at me very well. Nyama, o ŋmanila tukpaya shɛli din nyɛ black and white. O yɛri nyama, o yɛri ki gaduro maa dini. Because ya, gambu sɔli a sa chaŋ ti dusi laɣ shɛli maa. Kaman a chuɣa nyɛ. O ka chɛma, o chaŋ shɛli, a lu shɛ yɛ pa, a lu shɛ yɛ pa. I couldn't view it well. Nyama, ne view, wele nyɛ view. So, tie. Ni how me pass. Ai chɛma, fo maa noli la. Farida wula. Jack maa, n ku ʒimi wumdi n yila ka o kana ni shee o wumli ka n yi o yɛli ka fɔɔsi nyɛli yi o di wum ka o labi ma tapaɣa ka tum o hali o tum n tu n tabiya ka ni shee nyɛ yi zaa. N ku yɛli o ŋun nyɛ tapaɣa. A bi nyɛ n tapaɣa. Shit! Ka ba amaa n zoma o tum din bɛ o. M po na zoma To zuŋɔ ka ti yɛn chɛ ka shikuru ŋɔ zaa baŋ ni ti ni ʒiya ŋɔ maa. A nyɛ Jack eh? No motherfucker can fuck with us and go free. Gwan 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 gwan. N bɔri ni La ka wuhi ti ya Farida. ka o baŋ ni dabba bela taba ni. Farida, to pumpɔŋɔ ya maa maa ni pumpɔŋɔ ya wula ka a bɔri ni n niŋ o? Yɛli maa n bɔri ni n niŋ o shɛm. N bɔri ni wuhi o ka o baŋ ni dabba bela taba ni. Turi ka taali. Di niŋ ma. Problem ka O nyama. O o o o tirisi tirisi n-ti gbaai jaŋgbun zuli. Jaŋgbun maa yɛn gbaagi o mi ka ʒim lari luɣili kam. Yɛn dila zo maa nyɛvili zuɣu. Farida maa maa ni di kuhira eh ma ti mi o nyɛma a yɛn pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm o ni kun time shɛŋa n yiŋ maa laa time maa ma ti mi ti mi o ni dolisi shɛli polo so ma yɛn niya ti bɔri ni ti chaŋ ti ʒi lala soli maa ni n gulo laa time maa yi paai ka o yɛn gari n po na to n baŋ binshɛɣu din nyɛ ti ti zaŋ o milim milim tabi maa ai o mini o tabi maa Mama ni shikuru ŋɔ zaa vili bi mi ti yɛla. Farida, mama ni ya lala saha maa n bɔri ni a kana nimaani n ti mi do dead body yɛn bɔri ni a kana ti nyɛla o zaɣ kpili nimaani di zuɣu mama chaɣala a time maa paai ka a kana nimaani a ti yɛn kana ti ni yɛn naagi o mi. Baŋ maŋ ka a doli na nimaani. Ka mi ka a tooi mi gili luɣili kam. Duli bin kɔɣa. Ai, yi kana nimaani n nyɛ o dead body ti chɛ ma. Make sure you come early. Tu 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 tu. To to di ku mali. Mali. Hey, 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 Farida! You stop that! Hey! That's Jamal. An ni bɔri shɛm maa bi niŋ. Eh? That is so. My own voice. Come on, come see you, see you later. You know? No. See you later, see you later. I don't know. Shall I take you to Canada? That is so. Mo ko na Mo mo wo ti na tun kuo za ni. Farida! Farida! Hands up, white man! Take it. Mariam! Mariam! Nah, Manja. Hey, Charlie, I wanna love you. Love you, then, then treat you right. Hey, Charlie, I wanna love you. I'm Love you, understanding. then, then Hey, treat, hey, treat you children, right. Isma, Isma. I wanna love you. Love you, then, Malsa then now. treat you right. Bungaro waya. I wanna love you. Ma, mi le bi nyɛla Love you, boli maa then, mi ko treat, biɛhi treat la you bɛ right. li li gba ka di ma kam. Hey woman, I wanna love you. I wanna love, love and treat you right. I wanna show you some good, Hey good love. Charlie, I wanna love you, love you then then treat you right. Hey Charlie, I wanna love you, love you then then treat you right. Hey woman, I wanna love you. Hey woman, I wanna love you. I wanna love, love and treat you right. I wanna show Love you now. some good, good love. Mariam, eh, n bɔri ni n bɔha. A mali tuzoro? Eh? Lala. N wa tuzoro maa gba ku viɛlimi ka n viɛli shɛli shɛm. Bee ka daa? A ka wula ka n yɛra yɛltɔɣa ka a kaari ma. Mirina mirina. Iskan kuusa. Eh, n lahi pahi do so ŋun yɛn deei do so ŋun yɛn kpaɣi o n wum a nyaɣisim pam because a be viɛnyɛla bee a bi nyɛla. Eh? Mariam. Zuɣusuŋlana because doo yi ku bɔhi a nyam. N ka wula wula yɛltɔɣa. A ku nyɛla a kanna ka di. Yɛma alaafee. To. Ka ya yɛn bɔra maa. Aba. Dama n nyɛla ninvuɣ so ŋun yuri a yila pam. N nyɛla a big fan. Ka yu a yila hali ka bi chɛmda. Aba. Di yɛlimaŋli a ʒe mi ni yu a ti paai shɛm maa, Naawuni bi chɛ ka nir yuri nir yoli. N lee ku yuri nira daliri ti be a mini yurilim maa. What? Eh, daliri bela a ni din chɛ ka Naawuni chaɣ n yu a shɛm maa. Eh, yɛn paaga n-zaŋ fabila sɔŋ a ka a sɔŋ ma. N nyɛla bipuɣimbila Farida ka o yu a yila kamani ni yuri a yila shɛm. O gba nyɛla big fan. Ŋun ma nyin dee yila yi din dee kuli kpahi to ku lan tooi yaagi o gbali ka ti yɛri o bɔbu. O pirizirimi o ko gbimi ʒiya shee yila maa n-ti naai ka o naan tooi lɛbi ka mi so gba bia maa hali ti yaɣimi bɛ mi ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛ o. Bia maa mi nyɛla laɣ kara lana o kum tumdi jɛnjɛya to o mi ni yuri a shɛm maa ka ni yɛhaya yɛn kana ti paaga ka n lee zaŋ maŋ leei ba kaman man nyɛ Jack, man nyɛ musician maa, man nyɛ yili yiini maa. Ka a leei maa? Ni ŋɔ Jack ni man ka a yɛn leei maa. Ka a ni tooi leei ma, ti ni tooi leei la? Ti ni tooi leei kaman ni bɔri shɛm maa yaa. Kaman a ni yiindi a yila shɛm, a ni wari a wahu shɛm ka a wuhi pa li. Oh, eh, eh. To a di kahigiri li mi la? Ii, wato a bɔrimi ni man niŋda ka nyin lee buɣisira. Kamani a yi yeli kaman lee paɣisa ka di ŋmanila Abba, m yiini li. Abba, Din saha Abba. yaa o yɛn dihimi tabi ni o bɔri so maa m-bala. O A mi niŋla ka o lee saɣi ti ma. Doo ka lee yiɣisi. Jaja l'argent ka n yɛla maa n yɛla laɣiri laɣ karili ka n bo n sa. Oh bien merci l'argent oh great ti ŋɔ ka a mi ka doo lu liɣiri pam man gari yɔriba Eh, di zuɣu din bɛ niŋ ka change yɛltɔɣa bɛ di ni ŋɔ maa. You know we eat to live. A bi di, a tooi bɛni. O yaa ku bɛni. Di zuɣu nyin dee bɔri bia maa. Bee ka Farida? Farida. Di nyɛ Farida maa n dee a ku nyɛ o ma. Jaja! Nyom! South Africa nim daa mali bi shahara ni kina ko. Kina ko. Eh, agba saha n pa paa maa. Di gbali eh, asaha kina ko. Asaha paa maa. Di zuɣu din bɛni nyɛla di ka yɛltɔɣa shɛli ku bɛni nyɛla a bɔhimmi movement the way ni slider shɛm ka a bɔhim li ni ni cracker shɛm ka a bɔhim li. You know, pumpɔŋɔ a mi ka a zonto lan kani pumpɔŋɔ di pa nyɛla Akida son. Azonto din kani ya. Oh, Azonto is dead. Azonto kpiya ka di waɣa. Pumpɔŋɔ Al-Qaeda m-pa beni. Understandable. So di nyɛla Al-Qaeda di saha maa. So a gba yɛn a gba yɛn bɔhila Al-Qaeda maa wuhi shɛli. A gbuni yini ka a mi a gbuna ŋ-ŋɔ maa kpuɣibu. You understand? Din nim ka a ku yɛn bɔhim zaa m-bala. A ku bɔhim ni naa Naawuni n ku yi ni ka a paɣisira ka wahu ni golisiri maa mini golisiri pam din chɛ ka paɣibu maa fiili maa ka wahu ni golisiri ka suwagiri shɛm din naɣim maa napɔba a garim maa buntaaŋa loori ka a leei a ni zaŋ o chaŋ. That's my job. Oi, Naawuni zuɣu man bɔri ninvuɣ so ŋun mali tɛha waɣila pam kaman bɔŋɔ maa. Balle bia maa mi shikuru o ni chaŋ shikuru maa o ni neei pam o naan ʒi tom kabi. To ka pumpɔŋɔ wula ka ti n kpɛri? Paaki maa nyaanga foorasi kani ka bi kuli niŋ ʒishɛhi ka niriba gba ʒiini foora. A ya a kuli bahi foras maa palli maa. Bɛ bi niŋ ʒi shɛhi ka niriba ʒiya guhira. To yi kuli chaŋ ni asiba program point bee zaawuni program to o ʒi nimaani. Tala hali nahangbani ko bala. Bin kuli duɣi zaɣ bilifu man ka bi zaŋ ti. Ka n wumsa di saha ka na bi wari waɣa ko. Kama ni ka jamiya i bi nyo a nyo i ko baŋ ni kur ni kur yɔli nyɛba. Eh labata ni bu Aya. Ni bu kpɛŋ ŋun nyɛma n bi bi ʒina. Amigo. Diɛma ka wa a mi di tu ka a mi jitaai kpaabu a nuzaa maa yɛn gbubila ŋɔ ka maa mi ŋmɛri n ŋɔ to ŋmɛbu maa di tu ka di bɛ voli maa shee ka pala a ŋmɛri bee n kum ŋmɛbu maa tu ka di bɛ voli maa shee a nyɛ din yɛn chaŋ shɛm di saha a zaŋ a nuu kparisi kparisi li dibayi bahigu maa a ni wum ka di niŋ binshaɣu m bo m bo no a na bɛ mali shihira a na ku yɛn dahindi mi ka wumdi di sɔna bo. Oh no, oh no, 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 oh no. Mama, mama, oh no. Aisha, dekoma. Man yarango tojanta. Mina yurlimo. Abang ni chasha maa. Jiligu dini maa n-ku nyɛli ka o nuu maa hali ŋun dee ku nyɛ ka a niŋdi o nuu maa a bi lahi niŋ din kpalim o yɛn baŋ ni nyɛ n-shiri ba. Di zuɣu tu ka a dahim li biɛla ka o nuu maa dini Oh no. Oh no.